Tere, head sõbrad, ja aitäh Juhan Uppinile tule siia meie sekka. Täna tähistab Arvo Pärdi Keskus 10. sünnipäeva ja selle puhul on teoks saanud üks ammune mõte. Nimelt on valminud Eesti inimeste seas armastatud Uku Oru valsi salvestus, mille on salve mänginud teose helilooja Arvo Pärt ise. Arvo Pärdi Keskus andis selle nüüd ka plaadi peal välja. Ja on omamoodi sümboolne, et see keskuse uus saal, mis avati 2018. aastal, et selle esimeseks salvestuseks saigi Arvo Pärdi mängitud väike klaveripala Uku Oru valss. Uku Oru valss on üks kummalise saatusega teos, millel on justkui mitu elu. See on tuntud eelkõige filmimuusikana, ent seda võib kuulda tihti ka rahvamuusikute repertuaaris. Samuti on see kõlanud tantsupeol ning viimased 10 aastat on ta olemas ka klaveripalana. Ja täna on meiega siin ka pärimusmuusik Juhan Uppin. Palun räägi meile, kuidas jõudis Uku Oru valss lõõtspilli mängijate repertuaari ja tänasesse päeva. Tere ja aitäh küsimast. See on üks ütlemata põnev lugu. Mina, kui nüüd mõtlema hakata, tutvusin Uku Oru valsiga juba lapsepõlves. Kuskil võib-olla 10-11 aastasena, kui ma kannelt õppisin. Ja minu kandleõpetaja Tuule Kann 90. keskel siis mulle selle õpetas. Selle nii-öelda esimese variandi sellest loost. Ja see ei olnud see, mida ma praegu mängisin. Üritades võimalikult originaali lähedaselt kõlada, nii palju kui lõõtspillil, sellel depo lõõtsal ja üldse pärimusmuusikas võimalik. See variant, mida Tuule mulle õpetas, pärines ansambli Luige laulu Nelik esimese kasseti pealt. Tuule mängis selles ansamblis ja see oli siis Viljandi kultuurikolledži nii-öelda ringkonnas moodustunud rahvamuusika ansambel. Ja ma arvan, et see oli nii-öelda esimene piraatsalvestis sellest loost või siis nii-öelda niisugune rahvalik variant Uku Oru valsist. Ja tegelikult sealt, ma arvan, sai ka alguse, et helilooja Arvo Pärdi teos Uku Oru valss hakkas kujunema ka nagu rahvaloominguks. Mingid oma radad pidi, hakkas elama oma elu. Kui nüüd küsida, et kust see ikkagi lõõtspillimängijate repertuaari jõudis, siis ma olen ka seda nii-öelda teada saanud oma ringkonnast, et see ansambel Luige laulu Nelik õppis omakorda loo sellisel kujul ei kellegi muu kui Marko Matvere käest, kes siis 80. aastate lõpus loo kuulmise, kõrva ja mälu järgi ühelt VHS-kassetilt, olles seda filmi korra vaadanud, nii kuidas talle meelde jäi, nii ta selle sealt maha võttis.
ja Karmoskal, või siis väikesel lõõtspillil, nagu teatakse, seda mängima hakkas. Nii et selles suhtes on esimene heas mõttes süüdlane ju tuvastatav. Ja see on ka konkreetne nii-öelda juhtum või põhjus, mis selle või miks lugu oma elu elama hakkas ja miks siis lisaks originaalversioonile ringleb ka teine või õigemini hulga teisi nii-öelda rahvalikke variante Uku-Aru valsist. Seda mängivad paljud. Mina tean rääkida lõõtspilli ringkonnast, aga rahvamuusika ringkonnast üldse, see on üks teatumaid lugusid. Aga kõik mängivad seda natukene erinevalt, ükstapuha, kellega kokku juhtud. Ja kui rahvalikus võtmes kellegagi koos mängides see ette tuleb, siis tuleb alati enne nagu üle rääkida, kokku leppida, et mismoodi need võtmekohad, teatud võtmekohad mängitakse. Mismoodi oleks see nii-öelda, mismoodi see variant ühtlustub siis nii-öelda elusas esituses. Ja see variant või versioon, mida mina mängin, see on aastatega palju muutunud, nii-öelda eelistused on muutunud, ja või õigem oleks öelda, et on hakanud koosnema üha enamatest variatsioonidest, nii rahvalikest kui ka enda tõlgendustest, täiendustest. Kui nüüd mõelda selle loo kujunemise peale minu repertuaaris, mis on ju mitmekümneaastane elu ka omaette, siis teadlik tutvumine just nimelt selle loo originaaliga 2010. aastate kuskil seal keskpaiku, kui ma algasin, mõtlesin, et kuulsin seda, ma arvan, et maestrat isiklikult isegi esitamas kuskil ja siis armusin ka sellesse uuesti. Ja nüüd ma ei suudagi ainult selle rahvaliku variandiga piirduda, vaid kui lugu esitan, siis alati mängin ka seda originaali lähedast varianti. Ja ei suuda mina öelda, et üks oleks teisest parem või kuidagi mõlemal on oma võlud, ütleme niimoodi. Ja muidugi, et vaieldamatult on läbi nende aastate olnud tegu ühe minu lemmiklooga, et samas seda lugu ka peab mängima, sest rahvas nõuab. Ja nii on. See on mingisugusel naljakal kombel kujunenud üheks armastatumaks lõõtspillilooks tänapäeval Eestis. Rahvamuusikalooks, rahvapillilooks. Ja miks see pala niivõrd tugevalt Eesti rahva seas siis just nimelt lõõtsaga, täpsemini isegi võib-olla selle depotüüpi lõõtspilliga seostub, on, ma arvan, loomulikult tänu siis selle romaani Uku-Aru põhjal tehtud filmile ja sellest nii-öelda jäädvustunud kujutluspildile. Ja tabasin ennast mõttelt, et seejuures on ju režissöör Leida Laiusel olnud siinkohal niisugune salapärane, aga väga võluv puudutus, mis on võib-olla varju jäänud. Et tema oli ju see, kes sinna filmilinale või visuaalsesse pilti just nimelt sellist tüüpi lõõtspilli, Eesti oma depotüüpi lõõtspilli valis või läbi lasi selle, et see sinna seal pildis oli. Ja eks see toob ka meid selleni, miks ma siin olen ja seda lugu selle pilliga teile mängida saan. Võib öelda, et Leida Laius oli siis see, kes määras visuaalselt, et Uku-Aru valsi näol oleks tegemist justkui lõõtspillilooga. Tema lõi selle niisuguse kujutluspildi. Kuigi tegelikult selle pilliga
seda originaalteksti on, võib öelda jah, täiesti originaalilähedaselt võimatu tehniliselt mängida. Tegelikult sealt filmis oleks võinud pildis olla ka ükstapuha, mis teistsugust tüüpi lõõtspill, mis siis ütleme 30. aastate teises pooles Eestis levis ja neid oli mitmeid, siis veel ei olnud sellest depotüüpi pillist kujunenud üle-eestiline nähtus, vaid seda mängiti ikkagi pigem Lõuna-Eestis, Kagu-Eestis, vanal Võromaal, kus pillimeister August Depo neid valmistas ja kus siis alles järk-järgult teised pillimeistrid just nimelt tema loodud lõõtsa kuju siis jäljendama hakkasid. Aga filmi Uku-Aru heliline pool on teadupärast sisse mängitud akordioniga, kuigi visuaalselt mängib siis depotüüpi lõõtspill. Siinkohal tuli mulle kohe võrdluseks üks teine, ka samasse ajastusse võib-olla seda ajastut mingis mõttes iseloomustav juhtum ühest armastatumast Eesti filmist Kevade, kus siis imeliku 19. sajandi lõpust pärinev diatoonilise kandle vormi siis heliline pool on sisse mängitud alles 50 aastat hiljem loodud või leiutatud kromaatilise kandlega. Ja see, kuidas ta seal pillil mängib, see on ka puhtalt niisugune uuem asi, et vanasti mängiti niimoodi väga käed peal. Jaa, midagi kirjeldamatut ja ülevat selle Uku-Aru valsis igal juhul on. Sellega ilmselt nõustuvad kõik. Ta kõnetab, läheb hinge, jääb kummitama, rõõmustab, lohutab, pühitseb, on unistav. Olen mänginud seda kordi, nii pulmavalsina kui ka ärasaatmiste kõige ülevamate hetkede taustaks. Et millegipärast on see lugu rahva südamed võitnud ja ma arvan, et see põhjus, miks see nii on, et see lihtsalt sobitub parimal moel rahva muusikalise emakeelega. Ja see ütleme siis tekst on kirjutatud lihtsas ja ilusas keeles, mis on lihtsalt mõistetav, kõigile mõistetav. Või kui täpsemalt öeldes, siis sobitub parimal moel uuema rahvamuusika ehk nii-öelda 3 tuuri põhise mažoorse funktsionaalharmoonilise muusika stiili ja helikeelde, mistõttu see kõnetab tegelikult ju inimesi mitte ainult Eestis, vaid ka väljaspool. Ja kui veel edasi mõelda, siis Uku-Aru valss on tekstina vaba, see mitte suletud, kui nüüd tekstist kui teosest rääkida. Ta on kantav ja kohandatav igapäevaellu, ehk leiab nii-öelda kasutust lihtinimlikul tasandil, ehk rahvaloomingus. Ning on seega teatud mõttes erandiks Arvo Pärdi loomingus, mis on ju ikkagi üldjoontes reeglina täiuslikult valmis, suletud, vaidlustamata või ei tulegi niisugust mõtet pähe, et midagi peaks või võiks seal teistmoodi olla. Aga Uku-Aru valss jätab selle tunda nagu õhku. Viimaseks näiteks selle sama kirjeldamiseks tunnistan siinkohal nii-öelda pattu, et kuulates Arvo Pärdi teost Aliinale kuulmise järgi mängija ja õppija, nagu ma olen,
olen proovinud seda lugu ära õppida kuulmise järgi ja vaadata, et äkki sinna saab midagi veel kaasa mängida, mingit kolmandat häält või midagi. Ja üsna ruttu sain enda üle kõvasti naerda, et selline võrdlus. Aga niisiis, mul on au veel kord jätkata sealt, kus see algul pooleli jäi, ehk siis dominant õhku jäi ning esitada lisaks sellele originaalversioonile ka see pala siis sellel teisel kujul, mida võiks siis nimetada rahvalikuks või folkloorseks, ehk siis rahvaluulelikuks Uku-Oru valsiks Arvo Pärdi samanimelise teose ainetel.
Täytyy mä uusi ostaa. Pane takaisin. Pane takaisin. Ööt kui päevad üks ja seesama. Mut kui kääksutab seda pilli. Minna teeb väikse tipsu. Kuule, Aksel, mängi mulle oma uue pilliga üks vägev lugu. Lähme keldriaugule, jah? Sa ju pidid mängima. Näed, see mu pilli ei mängi sulle. Aga mis siis saab? Tõmba see kassikuld sõrmest ja ma mängin sulle terve eluaja hommikust õhtuni, õhtust hommikuni. Minna sa ei tea, aga ma olen sulle juba 2 aastat mänginud. Ja ma mängiksin sulle veel 2 aastat, kui sul äkki nii kiire poleks hakanud. Aga nüüd lähen koju, ütlen vanamele, vanamees, sina oled 3 naist võtnud. Nüüd hakkan mina pulmi pidama. Andku metsavahi koht mulle. Kui ta ei anna? Kui ta ei anna, siis tuleme siia, kuuse alla. Ehitame onni ja hakkame siin 3 elama. 3? 3. Sina, mina ja Bill. Bill. Siin nägime just mõningaid lõike Leida Laiuse filmist Ukuaru. Ja vaadates Arvo Pärdi loomingu nimekirja torkab silma, et filmimuusika moodustab sellest märkimisväärse osa. Kokku on ta loonud muusika enam kui 30 filmile, mille hulgas on palju nuku- ja animafilme, dokumentaalfilme ning ka mõned mängufilmid. Neist kõige tuntum ongi vast muusikafilmile Ukuaru. Enamik Arvo Pärdi filmimuusika kirjutamisest jääb eelmise sajandi 60. ja 70. aastatesse, mil ta oli üks Eesti viljakamaid ja nõutumaid filmimuusika heliloojaid. Need aastad olid Arvo Pärdi elus väga olulised ja kui 60. aastate alguses oli ta alles heliloojaks kujunemas,
siis 70ndad on tema jaoks olnud loomingulise kriisi ja oma stiili Tintinaabuli leidmise aeg. Uku Aro film valmis aastal 1973. See oli Leida Laiuse ja Arvo Pärdi jaoks juba 3. koostöö. Sellele eelnes Leida Laiuse diplomitööfilm ja mängufilm Mäeküla piimamees. Ning Arvo Pärt on meenutanud, et nende koostöö sujus väga hästi, sest Leida Laius käsitles oma filmides sügavaid, tõsiseid teemasid, puudutas inimese olemust ja oli ka ise siiras ja puhta mõtlemisega inimene. Aga järgmiseks ma annaks sõna Kristina Kõrverile siit samast Arvo Pärdi keskusest. Palun räägi, kuidas jõudis Uku Aro valss filmilinalt noodipaberile helilooja ametlike teoste hulka ja miks kulus selleks ligi 30 aastat? Aitäh, hea meelega. Kui me üldse räägime filmimuusikast kui žanrist, siis on selle žanri puhul päris tavaline, et helilooja lülitub sellesse tööprotsessi üsna hilises staadiumis. Ja tegelikult peab oma muusikalisi ideid päris palju kohandama ja kohendama sageli juba montaažis oleva pildiriba järgi. Ja see tähendab, et filmi helilooja peab olema väga paindlik, ta peab olema väga kiire, et ei ole sugugi haruldane, et mõni uus stseen vajab muusikat juba samal päeval, mõne tunni möödudes. Ja Arvo Pärt on meenutanud, et ka tema filmidega ja filmimuusika loomisega on see töö käinud just niimoodi. Ja et selle tõttu ka filmimuusika partituurid võivad mõneski elemendis olla pisut nagu visandlikud. Ja meiega täna on siin laval ka 2 originaalkäsikirja partituuri. Seal Filippi ja Juhani vahel ongi Uku Aro filmimuusika originaalkäsikiri, partituuri originaalkäsikiri. Suur tänu Teatri- ja Muusikamuuseumile, kelle kogust me tänase päeva puhul saime selle käsikirja laenutada. Ja kui me vaatame, otsime sealt noodist üles selle filmi kõige tuntuma meloodia, milleks kahtlemata ongi seesama Lõõtsa valss, siis me näeme, et see on tegelikult kirja pandud väga lihtsalt. Me näeme, et see on peamiselt ühehäälse viisina noteeritud, seal puudub harmooniasaade, puudub ka pealkiri, näeme, siin on lihtsalt kirjutatud muusikalõik number 4 ja pilliks on märgitud juurde akordeoon ja ongi kõik. Ja rohkem me selle valsi muusikat seal partituuris ei kohtagi. Siis tähendab, et see edasine areng ja see, kuidas sellest valsist kujunes selline täpne kommentaar filmi tegelaste arengule, filmi sündmustele, see, kuidas sellest valsist filmi jooksul kujuneb selline võimas sümbol, et see töö ja need ideed on toimunud ilmsesti stuudios juba reaalselt filmimuusika salvestamise ja monteerimise protsessis. Et partituurist me selle kohta nagu jälgi ei leia. Ja kui me seda filmi vaatame, siis tõepoolest, nii nagu nendes stseenideski, see pill ise on filmis tegelane ja see valss on ka selles filmis nagu üks väga oluline karakter. Ja on väga huvitav, et me seda valssi nii kuuleme, kui ka tegelikult näeme, et just see vahe, millest Juhan ka rääkis, et kohati need kattuvad ja kohati need on nagu täiesti erinevad asjad. Et on selliseid stseene, kus valss ongi vahetult seotud Minna ja Aksliga, tegelastega, sündmustega, just need stseenid, kus Aksel mängib Minnale või kus Minna kuuleb Aksli mängu kaugelt. Aga on ka selliseid stseene, kus muusika ja see valss kõlab nii-öelda kaadri tagant ja on mõeldud ainult filmi vaatajale, suhtleb ainult selle vaatajaga. Mis tähendab, et sellisel stseenis on sellel valsil nagu mingi oma sõnum,
mingi oma seos ja peidetud sõnum öelda. Ja tõepoolest me kuuleme seda valssi korduvalt, aga igas stseenis on see nagu pisut erinev ja see valss muutub, areneb kaasa nende tegelaste karakteritega. Et võib-olla võib isegi öelda, et see valss nagu kaardistab seda tundeelu mingil oma väga peenel tasandil. Kuni jah, siis tõesti lõpuks filmi kulgedes või selle loo lõpuks on sellest märkamatult kujunenud selline omaette sümbol, tal on oma tähendusväli ja võib-olla ootamatultki selles tegelikult ju süngevõitugi filmis või sellise raske ja traagilise koloriitiga filmis tegelikult sellel valsil on oma selline helge sõnum ja võtab enda kanda just selle filmi sellised olulised teemad nagu see kodutunne ja elutahe ja kindlasti ka armastus ja lootus. Nüüd, kui see film sai valmis, siis muidugi filmimuusika käsikiri jäi paljudeks aastateks muuseumiriiulile. Aga nii nagu Juhan ka juba rääkis, et väga loomulikult rändas see valss siis rahvamuusika žanrisse või võib vist nii öelda, et lõõtsamängijate repertuaari ja hakkas seal tõesti elama sellist oma elu, ilma et tal olekski mingit õiget noodimaterjali kui alust, ilma et tal oleks mingi konkreetne pealkiri, et rahvas tundis ja armastas seda valssi kui Uku Aru filmist pärit valssi. Aga tegelikult Arvo Pärdi loomenimekirjas sellise nimega teost ei leidunud. Ja nendel vahepealsetel aastatel eks see võis põhjustada ka üksjagu segadust, et kuidas see siis on, et kas on selline teos või ei ole. Ja üks põhjus selles väikeses ebamäärasuses on ka selles, et Arvo Pärt ise on väga teadlikult hoidnud oma filmidele loodud muusikat ja kontsertteoseid nagu lahus, käsitlenud neid nagu eraldiseisvatena. Aga siis 2008. aastal oli üks oluline moment, kui tunnustatud Eesti tantsupedagoog Maie Orav pöördus Arvo Pärdi poole. Tal oli soov luua sellele valsile oma koreograafia ja tuua see siis järgmisele tantsupeole. Aga selleks oli vaja nooti, fikseeritud nii-öelda varianti sellest valsist. Ja see siis sundis või andis tõuke heliloojale pöörduda üle 35 aasta tagasi selle kunagise filmimuusika käsikirja poole. Et kõigepealt tuletada ka endale meelde, et mis sinna siis tookord sai kirja pandud. Ja ühtlasi pani ta kirja selle valsi uue versiooni, siis nad veidi täiendatud, täpsustatud ja sellise, ütleme siis lõpliku, sellise, mis sel hetkel ja võib ka öelda siis tänasel päeval tema hinges või kujutluses helises. Ja ühtäkki oli meil siis, oli tekkinud nagu 2 Uku Aru valssi. Et üks siis, mida rahvas tundis ja mängis ja teine, mis siis nüüd helilooja käest paberile voolas. Ja see ajavahe seal juures, eks ole, 35 aastat. Kui neid 2 varianti võrrelda, et siin laval on ka teine käsikiri siis aastast 2009, et siis muidugi me näeme ka mõningaid erinevusi, et võib öelda, et see uus variant ta on viimistletum, ta on läbitöötatum, siin on natuke teistsugune fraasiehitus, võib-olla võib öelda, et oma kõlalt on ta mõneti nagu kargem, siin on harmooniat muudetud, Arvo Pärt on sellesse teosesse kirjutanud sisse sellised omapärased laiendused või väikesed kadentsid ja lisanud ka kooda, sellise väikese lõpuosa.
ja samuti on huvitav, et selles uues käsikirjas me esimest korda näeme ka sellist pealkirja nagu Uku Aru valss, sest seda nimetust kirjalikul kujul nagu ei olnud põhjust varem kuhugi niimoodi fikseerida. Ja samuti on siin käsikirjas üks tore märkus veel esimese noodirea kohal, kus siis tavaliselt on kirjas esitusjuhend, et kuidas mängida, kas mingi tempomärge või mõni muu väike vihje, siis siia nooti on Arvo Pärt kirjutanud sellise esitusjuhise, et mängida võib mõõdukalt või särtsakalt. Et seda saab siis interpret ise otsustada, et kuidas tal sel hetkel parasjagu see tunnetus ja tuju on. Et selles mõttes ka just huvitav seos, kui Juhan enne rääkis, et see on tõesti üks väheseid momente Arvo Pärdi loomingus, kus see avatus ja see otsustamise koht on jäetud nii-öelda interpreedile. Et võib siis öelda, et ka selles kirjalikus, fikseeritud ja lõplikus variandis selline väike avatuse moment on ikkagi olemas. Ja nagu ma ütlesin, siis uus käsikiri pärineb aastast 2009 ja samal aastal siis jõudis see valss koos Maie Orava koreograafiaga ka tantsupeole, 18. üldtantsupeole Meri, kus siis staadioni täis rahvatantsijaid, segarühmad tantsisid siis selle valsi järgi. Ja muidugi jälgisid seda veel 10 000 pealtvaatajad kodudes, ka tele- ja raadio vahendusel ja võib ka öelda, et pärast pidu ka see valss tegelikult väga palju kõlas raadioeetris, sellest sai nagu ka selline soovikontsertide üks selline lemmikpala ja kuulajad soovist seda üha kuulata. Nii et võib vist öelda, et selle tantsupeo aastaga sai ka alguse Uku Aru valsi nii-öelda veel üks uus tulemine nii-öelda nagu kuulaja teadvusse ja võib-olla ka see seos siis Arvo Pärdiga, et muidu oli see seos Uku Aru filmiga väga tugev ja võib-olla ka just rahvamuusika kontekstis sageli ka ei mõeldagi selle peale, et kelle looming see on, et see autor on seal nagu pisut tagaplaanil. Et siis võib-olla 2009 on nagu selles mõttes selline ka oluline teetähis. Ja siis aasta hiljem, 2010, lõpuks jõudis selle nimeline teos ka Arvo Pärdi ametlikku loomenimekirja, siis küll juba klaveripalana, nii nagu me seda täna ka veel kuuleme. Ja veel mõni aasta hiljem, 2016, valmis siis helilooja Tauno Antsiga koostöös versioon akordionile, mis siis on siis sümboolselt nagu selline lõõtspilli, selline akadeemilisem vend. Nii et siit ka selline väike viide selle pala nagu ajaloole või päritolule. Ja lõpetuseks tegelikult korra veel tahaks puudutada seda interpretatsiooni teemat, mida Juhan ka juba veidi mainis, et just see muusikaline emakeel ja see, kuidas see pala ja see kõla istub nagu meie sellises rahvuslikus või muusikalises tunnetuses, et õigupoolest selle pala näol on tegemist sellise omapärase fenomeniga Arvo Pärdi loomingus nagu terviku kontekstis, et ühest küljest ta on üks kõige tuntum ja armastatum Pärdi teos, vähemasti Eesti kuulajaskonna jaoks kindlasti, aga teisalt paradoksaalselt ei ole see nagu tavamõistes pärdilik. Ja näiteks interpreedile võib see osutuda parajaks pähkliks, et ka päris kogenud Arvo Pärdi muusika esitaja, kellel on oma side, oma kontakt näiteks Tindinabuli muusikaga, selle helikeelega, tal võib olla hoopis raske leida samasugust usutavat ja veenvat sidet selle Uku Aru valsiga, sest et see vajab, ta on stilistilises mõttes midagi hoopis muud ja ta vajab hoopis teist lähenemist. Ja muidugi on eelis siis nendel interpreetidel, kellel on olemas see tunnetus ja mõistmine siis Eesti rahvamuusika traditsioonist
ja rahvamuusika ja rahvaliku muusika traditsioonist, kes ei lähene sellele palale nagu ainult puhtalt sellise akadeemilise, klassikalise interpreedi võtmes. Ja siin ka kuulates juba kõlanud mõtteid, mul tekkis veel mõte, et samas on selle Luku-Oru valsil ka ikkagi oma pidepunkt Arvo Pärdi muusika tervikus, et ma siin natuke räägin nüüd endale vastu, aga et kui otsida neid väikseid märksõnu, mis ühendavad, siis võib-olla just see selline helge nukrus, mis selles valsis on ja millise sõnapaariga ka vahel kirjeldatakse Arvo Pärdi Tindinaabuli muusikat, et see on ühtaegu nagu nukker ja samas helge, selline lohutust ja lootust andev, et võib-olla see on midagi, mida me tõesti kuuleme ka selles Luku-Oru valsis ja võib-olla ka veel selline märksõna nagu lihtsus, mis siis teatavasti on see kõige keerulisem asi üldse nii heliloojale kui ka interpreedile saavutada. Mis seal siit tuleb? Ära puutu, Ilme. Mis seal siit tuleb? Ka siit? Ma tahan ka mängida. Kui enamikku Arvo Pärdi loomingut võib liigitada maailmakultuuri alla, siis Luku-Oru valss on üdini eestlaslik või eestilik lugu ja võib julgelt öelda, et see puudutab ka iga eestlase hinge. Professor Rein Veidemann, mis teeb selle loo teie arvates niivõrd eestlaslikuks ja Eestile omaseks? No siin kolleegid Kristiina ja Juhan tegelikult juba oma esinemistes rääkisid lahti ühe niisuguse nähtuse nagu tüviteksti kujunemine. Ja igas kultuuris on oma kultuurikaanon ja on ridamisi tekste, mis aja jooksul kujunevad omandavad niisuguse positsiooni, mille kohta me võime öelda, et nad on tüvitekstid. Selle mõiste olen ma ise toonud tõepoolest Eesti kultuuri kirjeldusse ja tekstide all pean ma silmas siis mitte ainult kirjutatud teoseid, mille puhul muidu Luku-Oru siis kõneaks ka tuleb, vaid need võivad olla maalid, need võivad olla mingisugused monumendid, need võivad olla isegi lootuslikud kohad, mis moodustavad ühe või teise siis kultuurikoosluse nii-öelda tüvitekstid. Aga mis seda iseloomustab? Iseloomustab tõepoolest selle teose võime, tähendab tema võime olla niisugune, millele saab toetuda.
Teiseks iseloomustab tüviteksti ka see, et tal on juured, nii nagu igale tüvel, puutüvel on juured. Ja siin väga hästi tuli välja, Juhan Uppin siin meile just tõi selle esile, kust kohalt siis on Uku Aru valsi juured, samuti Kristiina seda täiendas. Ja siis see toetuspind, see, kui me puutüve embame, me tunneme selle teatavat soojust, ja muidugi see hargnemised. Igal puul on omad siis oksad, omakorda seal peenemad oksad, võrsed, ehk siis tohutu variatiivsus, millest Juhan ka meile rääkis. Nii et see on tõepoolest tüviteksti tunnus, kuid see on üks huvitav asi veel. Nimelt ühtegi tüviteksti tema sünnihetkel me ei saa öelda, vaat see on nüüd selle kultuuri tüvitekst. Vaid ta kujuneb nagu järelvaates. Ta kujuneb tagant järele. Ja näiteks kui Kalevipoeg ilmus ta akadeemilise väljaandena, rahvas ei teadnud tast mitte midagi. Aga tal oli äkkiselt niisugune kummaline omadus, et hakkas ta looma lausa Eesti rahvust. Või Tammsaare Tõde ja õigus, mis sai suure kriitika osaliseks algul. Ja nii on see paljude teostega läinud, et nad ilmudes, me ei saa nende kohta öelda, tõsi, on üksikuid inimesi, kes tunnevad kohe ära kõrva, silma, meeltega, jah, see on see. Aga sageli nad siis jõuavad oma tüviteksti staatusesse aste-astmelt. Ja kuidas nad jõuavad? Nad jõuavad siis niimoodi, et näiteks kirjandusteoste puhul, aga ka muusikateoste puhul, kujutava kunstiteoste puhul, nad on kooliharidus. Kooliharidus on muidugi see, mis, nagu öeldakse, annab selle põlvest põlve ja loob selle tüvelisuse. Samuti siis levik rahva seas, tõepoolest ka see tuli siin juba esile Uku Aru valsi puhul, ja siis kolmandaks muidugi tuleb öelda ka seda, et nad on tõlgenduslikult äärmiselt variatiivsed. Ehk siis neid hakkab ümbritsema suur tõlgendusväli, kuni sinnamaani välja, et lõpuks parodeeritakse. Enn Vetemaa kirjutas ju Kalevipoele võrratu paroodia. Või siis Eno Raud kirjutas niisuguse synopsise Kalevipoest lastele. Nii et niisugused metamorfoosid toimuvad, leiavad aset tüvitekstiga ja ühtlasi kinnistavad teda. Aeg läheb, osa tüvitekste, mida me tüvitekstida võtan, taanduvad ühe kultuuri perifeeriasse, teised jäävad sinna kesksetena. Nüüd nii on läinud ka siis Arvo Pärdi Uku Aru valsiga. Kõigepealt siis oli tõepoolest kirjandusteos Veera Saare Uku Aru, 69 ilmub ja vastuvõtt ei olnud eriti tormiline sellele romaanile. See käsitleb siis 20. aastate talu rajamist tõepoolest metsa keskele, laane keskele, ehk siis millel on oma nimi lausa, puustusmaa. Nii et, ja see tugineb omakorda siis Veera Saare eluloolisele, autobiograafilisele taustale, ja tal on siiski sugulus, ja sugulus on tal Tammsaare romaaniga Kõrboja peremees, kus siis kõigepealt on, me teame seal Katku Villu, kes tahab olla peremees, aga ei saa sellega hakkama, ja siis on seal üks vägev naine, Kõrboja Anna, kes otsib peremeest oma talule. Ja Katku Villu ja siis Kõrbojas Aksel on kuidagi hingesugulased, mõlemad väga õrna hingega mehed, aga nende nii-öelda vastas on väga tugev Eesti naine, kelle ausalt öeldes Eesti naised, kelle õlgadel tegelikult põlvkondade järjepidevus ongi püsinud. Me teame, et Eesti näiteks kogu rahvaluule on ju Eesti laiste kokku lauldud, enamasti kokku laulnud lüroeepiline rahvalaul. Nii, ja selliselt see siis ilmub kirjandusteosena meie ette kõigepealt. Tal on siis tõesti sugulused meie Talupoja romaaniga, ja siis 73. aastal Leida Laius, millest on juba juttu olnud, loob filmi. Muide, see, et romaanist film luuakse, tähendab, talle antakse teine keel.
ja samal ajal selles keeles kirjutatud või selles keeles esitatud teos võimendab seda teist nii-öelda koodteljestikku. Ja nii on olnud ka nüüd kõige viimasem kogemus on muidugi meie Tõde ja õigus, mis siis lõpuks nüüd on filmiks saanud. Ja tõesti, 73. aastal, kui see film siis valmis saab ja sealt me näeme tõepoolest, nagu siin jutuks tuli juba, et see Uku-Aru valss, nii-öelda ta moodustab nagu põhimeloodia selle filmile, ta on nagu võtmetegelane seal nende teiste tegelaste kõrval. Ja nüüd me kuulsime ka seda, et avastatakse see lugu uuesti, siis aastakümneid hiljem ja just nimelt siis 2008. aastal, 2009. aastal ja mis kontekstis? Üldlaulupeo ja tantsupeo kontekstis. Ja nüüd ma tulen siis selle juurde, mis on siis see eestilikkus, mille ma olen öelnud selle kohta, et see on very, very Estonian, kui ma olen sellest rääkinud oma külalistele, oma sõpradele, keda mul välismaal on olnud kokkupuutes. Mis on siis see väga, väga eestilik? Nimelt sellele on ka osutatud just nimelt see juurestik kõigepealt. Teiseks on, võiks öelda, et Uku-Aru valss on Eesti valss. Ja selle eestilikkuse annab sellele kõigepealt hillitsetus. Vaat see on nüüd see mõiste, hillitsetud. Tähendab, see ei ole alla surutud, aga ta on olemas kui võimalus. Ta on olemas kui võimalus, kui lootus. Ja kus me sellega kokku oleme puutunud? Selle tohutu hillitsetusega, mis kõik, nagu akadeemik Jaan Undusk on öelnud, üldlaulupeodel paneb teised inimesed täiesti tarretuma, nad ei saa aru, kuhu nad sattunud on. Ehk siis see maagiline sisemine toime, mida ma olen võrrelnud siis nagu ühe mingisugusele sütena, hõõguvad sööd, mille peal miilab üks niisugune väikene sinine leegikene. Ja see on siis see, mis sealt eripärane esile tuleb. Et ma tahaksin öelda, et siis meil tegemist on Eesti valsiga, aga seesugused valsid, emblemaatilise tähendusega valsid, et ta nüüd meile nullindatel jõudis tänu siis tantsupeole, sealt võimenduse sai ja nüüd viimased 12 aastat moodustab ta soovikontsertide põhirepertuaari alati erinevates kohtades, on ka teistel rahvastel, nagu Sibeliuse kurbvalss, mida nimetatakse ka Soome valsiks. Ja see on siis 1903 kirjutatud ja kui ma seda asja uurisin nüüd, seda Uku-Aru valsi kui tüviteksti kujunemislugu ja tema staatust, siis ma jõudsin üllataval kombel Läti helilooja Emil Zdaržinsi 1904 kirjutatud melanhoolse valsi juurde, mida nimetatakse Läti valsiks. Nii et niisugused valsid on siis embleemi näol rahvastel olemas, ma kuulutavad kultuuri kaanonisse. Mida ma tahan siis lõpuks öelda selle eestilikkuse kohta, mis teeb sellest Uku-Aru valsist. Eesti valsi on tõepoolest tema üldrahvalikkus, mida me ei saa isegi seletada. Ja see tuli siin küll, et me ei saa nagu öelda, milles on tema maagiline toime. Me nägime filmilõikudest seda, kuidas ta siis palana, Aksel mängib minnale, võlub minna ära, et mõjub minnale lausa ilmutuslikult. Ja ma ütleksin, et temas ongi see just nimelt see ilmutuslik moment. Nüüd see ilmutuslik moment, kus sa oled silmitsi oma enda olemisega, see tuleneb tegelikult juba eelnevate assotsiatsioonide kaudu. Ja vanadel kreeklastel oli niisugune mõiste nagu kairos, ehk siis kõik asjad saavad korraga kokku ühes ainsas hetkes. Ja sa tajud, et see ongi sinu hetk, et sina oledki selle hetke enda kehastus. Ja vaat see Uku-Aru valss nüüd Eesti valsina võimendabki siis eestlastes seesugust äratundmishetke, et ta ei oska seda seletada.
aga see on temas olemas. Ta on silmitsi enda olemise tervikuna. Viimasena tuletan meelde, et Eesti olema verb sisaldab nii minevikku kui ka olevikku, aga ta sisaldab veel ühe asja, ta sisaldab selle seletamatu lootuse tulevikku, sest teatavasti meie keeles tuleviku verb iseenesest puhtal kujul ei ole olemas, vaid ta ongi meie enda tänapäevases olemises kui lootusena sees, ehk siis selles armastuses lootuse vastu. Ja vaat selles on ka Uku Varsi eestilikkus. Ja täna on ilus võimalus kuulda seda pala ka helilooja enda esituses. Palun lavale. Me kuulsime niisugusi imeasju siin täna. Ma ei oleks osanud uneski seda näha, mida ma kõik teada sain ja kuulsin. Ma ei julge praegu asja ära rikkuda oma roostes sõrmedega. Aga üks huvitav asi. Kui me siit Tallinnast emigreerusime, see oli 80 või? Jah, 1980. Läksime hommikul jaama poole terve perega ja lapsed küsivad meie käest, kuhu me läheme. Ja siis me vastasime lapsed, et me läheme ümber maailma reisule. Aga me tuleme tagasi. Kui ma vaatasin seda viimast seda stseeni sellest filmist, siis ma nägin neid suuri puid, neid mände, nende latvasid seal. Ja mul oli niisugune tunne, et aga me nüüd maandusimegi siia mändide keskele. Süda hakkas tuksuma. Aitäh teile, kallid. See oli suur elamus. No jah, andke mulle andeks.